le fa si tia la vi ingo le tua e fa fo ia teia a wa o ia o le tamalo falava o ia o le tua to just pa ia a o ia o le sili na lo fa ia te o ma o malo bainga le ta to te a fiailo na mamalu le nei taiao ma fa fo le vi inga ia teia e nga fia ma fa alo tele lama le swafa man malo Yesu Kris e o fo lo fa felo e tuai le pa ia ma o lo o le ta to o tino i tupu mai me se foi pa ia le o fai ngā luenga le atua, lo wha pēnā le wha whale malu, pa te whai taula ngai fia o wā le tala ina, ia o le tala le leo le whina ngalo alofa o Yesu Kiriso. O le nei lau fo i tai au, ia e o whalofa wha whelo i atu le pa ia ma le mawalunga tele lava o mātua, le tonu o maota malawa, ia lava le atunu e mafuta mai ai, o whafo atu o New Zealand nei, le ke lope atoa, sa mua po te tonu o te aro nei, ia fia le nganga e whaelo atu le nei taiao. Kia maia, tātou mafuta i le nei taiao. Awa fo se whaapobonga tātou por kalame masani o le tue tepa lea i le ainga. Ia fia lava le loto e whaafelo e fo i pio tulanga masani, ma le tua lava i lea ma whaela whaangaloina i a teo. Whaafelo e le pa ia ma le mamanu o tātou atunu i atunu uma, New Zealand nei, na ea fio mai ma o thau, ina ia whaaeina lo ainga ma manuia. Whamanuiei na pe ona o avatu ia whanau, pe ona iei whaunga universite nā mai asa o tuana i atu, pi ia le li, o tau pisinisi, pe lawa na avatu le ma whai ona whaangaloina, whaatalofa lea, whale tāwale, o whale kāmuta, whea lava o e ngā lulu e sose ngā luenga o whaeina, o fisa o leo leo e iei, o fisa o loia, pe ona iei tangata o tātou lava atunu, o iei o lātou lava o fisa. O mea ia, a whaeaina ni tangata anu Samoa, pia fia umba tātou pati patia le li. O le proklame tō tepa le ainga, tō tepa i le lofa o le atua, i lo ainga mō tātou ainga, tātou te vi ia i le li, o whelava o e mafuta mai ai, vi ia le li, o le nei taiao, i le aluloa le proklame tō tepa le ainga, manatua, o tātou ainga, me o lo ufitia le au pōngsa, o no wala upa ia le atua, o le tatalo lava, whaatasi ai i tātou umalava, ie le au whaamawhanawhana le alofa o le atua, i te tonu ainga, ie ni se ulfafuatu pe ulfa le mai, tātou talo ia manuia e ka le sia, tau ainga li, e meise o fufuanga umalava. A ie iai le fionga pa ia le atua e whaamanatu pe ia te oe ma, amu ia e whaanoa noa o wai whaamawhanawhanaina. Ia vi ia le atua o fe e mafuta mai ele nei taiao. E le ma whaana whaangaloina o tau uma le whaafeiloa i al por kalame tō te pele ainga. Ma lo mātua, whaafitai lo malulua le nei atunu. Ai whaafitai le ala pō tu lo lava, le usapor mamori tamaiti ia o ngā amata, pa o ngā peo na whianga iai. Ia me se foi o e ngā lulue, ai pela wale whaamanatu, o e o malolo mai ngā luenga, tina, a whai o tamana ngā lue, ia ba ai whaafile mu tamaiti, ia ma usa malolo ngā tamaa, a fai fo o tina ni fai ngā luenga, ia tamava ai le whanau, se i malolo le tina. Tulanga masani e fai tawina le fiong pa ia le atua, o na amatailo le tātou por kalame. A meia le, a fiong pa ia le atua, o lo maua le tusa i saia, a lo na mata upo e sfulma le lua e whaapea le whautaleina. O le pese e whaapetai ai i le atua, o le asa fo i te whaapea mai ai. Leli e, o te vidi i atu i ate oe. A wasa e to tama i ate. A ua mawae loto o sa. Ma ua e whaamatala loto mai i ate. Whauta. O le atua. O lo o whaolatanga ia. O te whaatua tua. O te le fefe. A wa o le ali i le atua. O lo o malosi ia mala upese. Ua avea foi o ia mo whaolatanga. Tau te utu vai ma le oli i vaipuna o le whaoletanga. O le asa foi, tau te whaapea tuai, ia o tau vivi i atu le ali, i nā wāla awatuia e lona suafa, ia o tau whaelo atu i nu o ana ngā luenga, ia o tau ta watu, ma vi ia lona suafa. E pese atuia e le ali, a wa whaia e ia mea silisili ese, i nā whaelo atu ia, o lea mea i le lalolangi uma. O le langona lea ma le fiong pa ia le atua,
e mai mo tātou ainga ma tātou uma lava. Te lava e mafuta mai le pela na o avatu. O le upu mo lo ainga. O le upu foi nā mo le ainga o e tia malana whanau. Pa pēnā i tātou e mua lava o le whautalaina. Mai o le pese e whawhitai ai i le atua. E te tau lava o le whawhitai i le atua. Nei tai au, ia vi ia le li. Pa whilo e te mal whaaro te lava o tō whātia tia. La ta mafuta foi ma tau aveina le au nanga le nei tai au. A le nei tai au fo vi ia lava le li. O te fia ma le whawhitai le li. Ona o talia le vala awatu. I nisi foi o fionga te maitai. Pa ia au po te maitai kule foi te tonu o fisa wa o ngā amata. Wa whaira talia le vala au le nei tai au. E hafi fio mai atona le o tue pose lilo e re tue tau whaamtalaina. Le alofa o le atua i te tonu o tātou o tunu nei New Zealand. Ma ua ai le nei awa no tāua. Spulu ma le fitu tau sanga. Talo na whailonga ina. Le ngana sa mo i te tonu o New Zealand nei po Aotearoa. Pēn amata mai tau sanga luafi ma le fitu. O le nei o tātou o mai fo i le nei tau sanga. Pāwhitai i le atua. Na mala awena nisi o e fo i o ngā lulua i te tonu o haonga amata. Wai tali tonu lava o I o lo amataina mai ai, le tāpenaina le tele moni la foi, o te tonu o tātou ainga e kālesia. E pinge te le lava le sao, wa onga amata i te tonu o New Zealand nei, ma te nuk foi o tau whaafonga mai ai. Ai mo te tonu o le nei tai au i Aotearoa nei. Whawhitai tele lava o te whaeloate o lo mātou mafuta, i sunga foi te maitai whaia onga po e tai tonu a onga amata. Ia le wa fio mai talia le vala au ia na mātou mafuta atua i le nei tai au pa whilo i atu ma le whaalolo tele lava lau fionga a swao emi swa niu e me se foi lau fionga le lua vasa swa masi ma lori seifua pa whetai italiano le vala au le nei tina ai saknua mai a tātou whawhelua i le paia ma le mamalu o lo tātou o tinu u le nei tai au o na amatai nai o le tātou a por kalame whaftai. Patalo whātu, lawa fionga le whalitua eti, a mese fo ile pitalainga ia tia o lo tu le foe, i le whafonga anga le mamalu o Samoa i lungo le tio Samoa, ma lo se fua maua ma le langi mai lo fionga le whalitua, mese fo ile tō whai a tia, mese fo ile le uso ia aswao. Talo whaaswao. Ia, patalo whaatu le swafa man malo na tātou wali I whaolo Yesu Kiriso I lau awhionga le whaletua eti, ia whapea fo I le tō whai a tia, ia male mamalu o le au whenga luenga le Radio Samoa, ia ua mauai fo I se awa noa I le nei tai au tātou te mafutai, ia patalo whaatu lau whafonga anga Samoa I so se tu I le nei tai au, ma lo lava le soifua maua ma le langi mama, Yo le nā ua uma o na whawheroa I atu la whionga wharetua yo o tau pa ia mo o tau mamalu. Ia ai alo maia se o tātou whaia se Paul Karame manuia se Paul Karame fia I nei tai au. Tāru whātu. Whafteitele lava. Whafteitele lava. E pe ana o whai su temtona whafteitele italiano le bala awina. E tā ua tele nei Paul Karame tō te pai le aino. Lo tau wa fio mai. Te le lo tau sao ai mai se le whafota po il tātou o tinu. E lo tau pōsa lilo le nei vai asa o le whaelonga ina. Nei vai asa o le ngangana sa mo I tonu New Zealand nei o le manatu au tū. Ia a tonu e le o tau whaelon tō telens. Ai mo le whaafonga le tātou o tinu. Tau tua I le alofa. Manuia le lumanai. E se le mata o fie. Ia, ona o a onga a mata o ina o lo fufoa mai ai. Le telefoi I le ngangana sa mo I te tonu e le tātou o tinu nei. O le la ati o tuia I a te ulua. Sauno mai I a te ulua. Me lava ona yele nei vai sa. Ma whanau nau ta inga I a te o tau te tonu a onga a mata. Ma se sao fo I alo ma whanau. E me se lau fo whaafonga mai lo tātou o tinu. Ma lo whaalolo tele lava o te tonu. Tō tele nisi wa onga a mata pe o na iai. O tua malama o le saasia o whangasā. Me se o e umalava o tau so tau au. Ai pete e ni whaafitai. O tātou wa haonga I nei le nei tu stifo ma le nai tu o le bai. I no shua whaafitai le tali mai.
Ave ia o lua masui. E fai ia tātou por kalame tātou tala noa le nei asa pa aftai. E sa noa ia. Mo le nei fo i vai asa ma le tāua. Malo se fua. Pe mana ia le amata mai i o le shoe. Le whiunga ia fuau. Ia. Ia, e tai lava fionga le lua, ia, mo le awa noa foi. Ia, whatalo whatu se tātou pito nuu no shoa nei, ia pei o te tari tonu lava, o le toa telo mātou tua asina sina mātou mātua mātutua. E ese le fia e whaalongolongo i le por kalame i le nei tai au. Ia, there's no shoa. Ia, avea ia o whaimu tātou sui le nei tai au. Ai whaafeiroa i atu i tātou le tau whaafonga mai. Ia, o le autu. Ese le matango fio le autu o le nei tau sanga. Tau tua i le alofa. E ese le telo i tu a inga tau tua. Pei ona wa masani ai le soifuanga o le Samoa. Te le tautua, o le tautua le a mai le autu o le nei lava tausanga. O le atala noa sa o lava i le tautua le au mai tatou autu. Tautua i le alofa. Oka se mānaia. A wā a e tautua ai ale aise alofa. E le aise au ngā o le tautua. E pei la o na tatou. Whananau mai le nei lalolangi. O le tautua na o tatou mātua. O le whaafai le ina leo i tātou le whanau. Ia le nei ua tātou ai nei. Ona o le tautua ana i o tātou mātua. O le nei fo iwa o mai le nei au ngā tupulanga. Ia te i mātou wa avea nei mawhai a onga amata. O la mātou tautua. O le whaafai le ina leo whanau i tonu o whale a onga. O le telo nei tamaiti. E au mai e mātua ia te i mātou o whai a onga. Ai o e whainga luenga, ona o le soifuanga ma le suwinga o leo langa i to tonu o nisi le nei. Tu o maila ia i mātou o whaia onga, tau tua i le alofa. O le whaafai le ina o whanau nei to tonu a onga amata, o le ngā luenga lea i mātou nei o whaia onga. E pe o ua au mai le whaatua tuanga a mātua, ina i o mātou whaafai lele, a o ma tausi na ia lātou whanau i le valu i tū lao le aso, ai o lo o e whainga nuenga, o lo iai lo lātou talitonunga, ia i mātou o whaia onga, o la mātou tau tua la lea, tausi, a o, whaafai lele, ma mātou ngā lulue whaatasi ma whanau, i le valu i tū lao le aso, pei o tēra ina nei tamaiti o lo au mai a te mātou, o le alofa la lea i to tonu o le whaia onga, e le lei ai le tau tua nei, ai a whaia nei se alofa ia te mātou o whaia onga. O le a lea o ala mātou tautua. O lea whaia onga wa onga a mata. So ai tō le pūlou. Le ngā ruenga o lo tātou whaia i to tonu a onga. Ona. I le awa o inga lea ma le tausia le lei o whanau. O le tātou tautua lea. O le tātou tautua fo i lea i lea tua. O lana o loa tā ua na fōa i mai. O lea o tātou ngā lulue. Pito so tau au ma mātua. A wale ola tupu wa e ole tamai titi lea. Ia o sina afisosari la titi atu na i le tatou atu. E whawhetai lava i e na whaia le nei au tu. Tau tua i le alofa. Mo se luma na i manuia. O le maa lo whawhetai le i e na fua i fo i le nei au tu o le nei tau sanga. I le maa naia, le tāua, le mata ngōwhie o le au tu o le nei tau sanga. Awa a se alofa. E lea o ngā mea. Ia, sa abasa. Ma na ia tele ia sa no ia lo fionga le lua o se fa po te le la patata o ta upula a lua fa so mai ai sa mai fo ile fina ngalo ma le fa utanga lo loto ia te o lua le nei tai o fa fonga le tata o tunu ai sa no ia lo fionga le lua a tai lava mo le ava noa ai me se foi fa fonga anga tata o tunu ili le ala leo le tio Samoa. Ai o te whao popo atu i le pinangalo le fionga ia asuao e tu sa o le mata upu. Sa o le leile le pinangalo o le tā ua o le autu o le vai aso le ngangana Samoa le nei tausanga. Tau tua i le alofa manuia le lumanai. Sa o le lei e tele tua i ngā tautua. Tautua matavela o le tautua tua avae, tautua toto. E fo le tautua hoile tautua pa o tautua nai e le fia mana o mia i tutonu o se a inga po se nu. A o le tautua le ta ua le autu pe ona sau noa ia asu wao, tautua i le alofa. Tautua i le alofa. O le tautua o le
tautua e faia ma le alofa e le ai se whaalongolongo tingā e le whaavaibai e tusa pe tingāina pe whaingatā ai whaingofie mea uma ona o le alofa o le upu au tūna o le tautua i lo uia taitugunga o le alofa pe lava ona tā ua ele uso le uso a whaia onga i le ngaluenga whaia onga o lo mātou ngalulue ai whaia mea uma ma le alofa awa pe fona moli mauli tuspaia o ale whaingatā o le whanau o le afo le whaingatā o le ngaluenga whaingofie mea uma i le alofa e mai tuspaia o le alofa e lava tia ai mea uma lava a o le autua o le ngangana Samoa tautua i le alofa manuia le lumanai a tautua le tangata malona alofa e le ai se whaalongolongo tingā e le ai se manatu e tingāina pe mafatia pe mamafa le ngaluenga ma mea uma ona o le loto e alofa ua whaavai mea uma i le alofa o le tautua e mautinoa e manuia le lumanai wa foi le tautua ma le whaalongolongo tingā ai peo na e sau noa le amatanga le tio foi ia Iesu Keristo na awina mailo na soifua e tautua e maliu nunga le sātau ona o le alofa mo i tātou lana whanau se whaataita inga le leina mo i tātou o loo au auna manganudue te tonu o ngā mata e mai se foi o te tonu o ekalesia po te tonu foi o a inga ai o te whawhetai i le nei mata upu tautua ma le alofa manuia le lumanai na wata ua mai le tini ma le tausini onga ma le me maua le tangata e tautua ma le alofa manuia lo na lumanai pa manuia e le atua pe na foi le ola au na i tonu a onga tonu a inga ai mai se foi o tonu e kalesia mai se foi fonga mai au so whaia onga i tonu a onga mata malava i Aotearoa ia mai se foi o Samoa lo o atu ele nei pasala launga ia tato maua le tautua ma le alofa e manuia e mea uma tato te paia ia malo whaalo lava whaftai Aftai ta ua e lua saunoanga ona o te tonua o ngā amata o lo o tō ngā lue ai pena saunoa le fionga aswa o le amatanga te mai lava le vaenga lea o le ngā luenga lea o lo o tō iai pe ona ia ta ua tono lo o whapena po pe ona e saunoa le o fionga le lua e le whai mo fie le tu inatu o ia te o tō le whaatua tuanga o mātua tu inatu i o tō au mo tō lima i le tae au ele fai mo fie a ina o lo a tangi ai le moni ma le whamaoni o le aunga po le autu o le nei tausanga ese le manaia tautua ma le alofa ia te utau whai a onga a wae o fo ia tea i e taimi o te ase tuai i le a onga a mata o te loe whai ngata pe ta ngisi ta maiti a o la pe a lefata a fōu o te tono le whale a onga o tua onga i tangi taimi uma a lo va ai le tautua i anga le leo whai a onga o lo whaatino ina o tau ngā luenga le ngata i lea a le o ina o le whanau te tui whai lawa sa whaamatalanga i lea vaenga tā ua o lau tau o nanga te whawhangu i tele sini i le tā ua e mawaile ono sai a tonu e moni ele o fwe na tuma le alofa ia upo le whiupa i ale atua o fua le a mata mai ale ono sai ma le whaapalipale a i tonu pe o onga uma i a se toi sau noa tulanga le a wapi e whainga tālau tau ngā luenga ta amule mole lau ia sa o lele ale sa noa ngā le tautua e leo se ngā ruenga whai ngofie wai ai teimi o maiti e whita ngisi a o le whai a onga lava ia e tautua malona alofa maua le ono sai pe ona e tā ua maua le whaapale ia maua fo i le file mulo na loto maua lava le toa file mu e mawhai e ona whaafoeina le ngā luenga e mai se fo i o le vaai o whanau le wa au mai te tonu o le au ngā mata ia e te sau le aso ua mawhai ona e na ato atoa lo alofa e te whai ele ngā luenga le tuulu loto i le ali te talo i le ali au mai te oele maalosi o le ono sai ma le whamaoni e whai ai le ngā luenga ma le alofa i whanau o tu ina mai a te oe tai lava tai tele lava ia a tonu se tu atu lava le tō whātia tia
Tatou whaasalong whaapisinisi, whaamole man whaaloal. Ia on toi fo'i mai le toi whaawawina le tatou por kalame man whaaloal tele lava. Ia te ulua sua te mai tai whai tina, mole lava. O le a tatou tala noa ai te anga i te tonu lava. O lau tau mata whai ui, man whaaloal. Whaftai lava mo le whaapesiri. Ia ese le tā ua o le autu le nei. Whamai tautua. Tatou manatu la iai. O le tautua. O le ngaruenga nei whaatino le taimi le nei. Manuia luma nai. O le la sanga lea ua o atu iai a o onga le whanau. Tusala o le whaafai lele atu i ia a onga amata. A o le luma nai o le whanau. O lea o tatou wa aia. Whaptai mo whapsiri. Ia te au lava ia ma lo ulangona. O to tonu a onga amata. Pio se whaavai lea o le soifua o ina o le whanau. O le whapsiri whai lai so ulangona. Pe a tatou wa aia atu oka se whaafetai mavi ia le atua. Pe awa ai atu ta ita o le whai a onga. Ua whaau mai se tamaititi o le a onga. Ta onga i tapsi a onga po le taimi le nei le Pacifica Early Learning. Ua whaau mai se loia. Whaau mai se whaafo mai. Whaau mai se whaafai a onga. Se ensinia mea lava lo tau sinio i ai whanau le university. O se langona fia. O se langona whaafetai e tupu ane, e vi ia ai lea tu. Wa o i lesi whaamaoninga lea, i le ofisa o a onga, i le mālo, i o tatou a inga, i le tā ua o le ngaruenga le whai a onga sa whai. Ta a mata mai lava le whaafai le leina, a o aua ne ingalo le ngangana, pe a mawhai mai ia. A o le tama e tusa maonala. Awa amatua le to te ai se ai lava. Le ngaruenga la le whai a onga. Ina ua whaau mai la, wala au dia mai whai a onga e la tu whaau unga se tasi sa onga ia te ia. O se mitanga, o se whaafetai i le atua, o se la ngona fia. Awa e tau atu ai o lea, o loo ngā lulue whai a onga ma lea lofa. O loo ngā lulue whai a onga i le whaanongolongo ti ngā. O loo ngā lulue whai a onga ma le onusai. O so mai e foila i mafua o le anganga pa ia. Ia aluato i onusai whaapale. Ia o la ngona na e oso ifo. O le whaafetai ia i le atua. O le luma nai. Tunga ia, tetia. O tatou whaasalong whaapisinisi. Po i mai toi whaawau. I le ngangana, i le tāua la le ngana Samoa. Ala atu lau sua tetia mo whaasalong whaapisinisi. Oi, ia, le ai, le ua whai mai tetia le la alua tatou. Ia whaafitai. Le ngangana Samoa. I te tonu a o ngā amata. Ma neia le autu. Ai se i tala noa lava ma tatou o atu le tāua lea. I le ngangana, pe o ni sila fia. Pa tāwaina o le oina o le whanau le ngangana i te tonu a o ngā amata. Whaafitai ala atu ati a te ulua. A tua foi po. Pa ia onga le nei teimi. E au ngā foi mo le whaafonga mai. Tonu maota malawa i mātua. Pa whangua ia te i tātou. A inga Samoa. E tā ua lea o ina o le whanau. Le tātou lava ngangana. A mulwole atu ati a te ulua. O mata ngō fie. Au maia le atua au wala. E ngata le tautua ma o ina le whanau. A le ngangana fo i wha mole lava. Ma le whaarolo tele lava. Whaftai lava lau whionga le whatua. O le tā ua o le ngangana Samoa. O le awa o ina o le ngangana Samoa. I alo ma whanau i au ngā mata. O se mea sili leo na tāua mana tua foi. O le tatou ngangana. O le tofi mai le atua, le ngangana Samoa. O te tonu o le mātou wā onga. O le mātou filosofia o le ngangana whātaua ina le ngangana Samoa. E ai foi mātou mātua e lea o ni Samoa. Ai lo o wha Samoa pe ia latou whanau. O no le tāua o le ngangana. E fia foi ia mātua. E o le ngangana Samoa ia latou whanau. E tusalava pe lea ini latou i pito Samoa po o ni ai fia lava latou e o ina le ngangana. E tāua. Ma o te tari tonu foi. A mawhai foi o na whaawau te tonu o ainga. O se mea le tele. Ai mawhai o na whai tonu le aonga. Whaawau te tonu o ainga. Ai mai se foi o e kalesia. Wa o le ngangana Samoa.
o le ngangana le walo na tonu o New Zealand ila o faitau atu iai ai lona lua i au kilani ia ai tā ua le ngangana Samoa o le tofi mai le ali tofi mai le atua ai sei fai atu sa tala i le fesili lena e sau noa le aso langona pe a fai ua manuia le lumanaʻi o se tamaitiiti na e aʻoaʻoina o te moli mau atu o le tele o tamaiti sa oʻoga ia te aʻu mai le aʻoga amata ua lema ua avea ma lo ia ma fomaʻi ese le lagona mimita o le loto i pe a faita te aʻoaʻoina se tamaitiiti ae iʻu manuia le lumanaʻi avea o ia o se fomaʻi po se lo ia po se fai aʻoga sa o lelei a pau lava le agaga o le whawhetai le atua. Awa a whai o te aʻoaʻoina se palemia o New Zealand, po o Samoa, oka, o se mea sili nao na vi i whai a e aina o roto i le ali, whawhetai tele lava mo na noa. Ai mai se insinia mas kamuta e whauina whale a, tu rai mai, ai a latu isto ina Samoa, whauna whale a le whatu, sole, ma nei le whauina o le whale a, pe o mea umaia, e ala na abatu fo ilia, o le tāua le ngangana wai o e tāua. E o te manati fo, e tau fo nei e se pā e ngā mātua. O wā pe e whai, o mātua fo e o wai whai a o ngā a. Nā se pina ngālo fo i monia, ia e tātou te ngālu lue whatasi. Pe o manatua le nei taimi, a le tu atu le whionga ia asuao. Mosa na whaopoponga le nei tū tau. O manatua le taimi le tau vivi mai o nisi o tina o le atunu, tulou, pale tuos, whionga i whaawhiangainga. O whailangi fōlaunga, ina o te manatua le to tele o la tau tau mo whai tau sanga tele. O i ole sina, teima le langi, ia whapena fo, i le tina, ia tau susuru le ata. O te manatua le taimina a mata i whailunga ino le ngangana Samoa le nei, o amataina lua se launga le fitu. Nā watu e fio mai fo le fionga ia tau susuru. Avea ma umalo, a o teile ala leo pito nuu le teile city. E fia o lona roto. Ia pe o i, o te mawhau whaula, le whata waina o le ngangana Samoa. I nei tina mo lato fina ngalo, ia ele ngalo fo ia tau ma ta utu a le whaio. Sasi o whaletua, o sua whawhiangainga PIC. Tas nei tina i teimi tala noi nā aso. Le manatu ina ia, maua le ngangana Samoa ialo ma whanau. Ia e whapena fo ile, whaletua le tina le ngā luenga, Malolo ia whireni ete. Pe o te manatua, acknowledge, ma whawhetai a wa nei tina. Se tau wibi lava mo le ngangana Samoa, ia alea pe o ukumasani, o leo tātou whapena. Ona muli e pema tātou tau aveina le tāua le ngangana Samoa. O le whaolo, maua perso i fua manuia, le fionga ia tau Sulu Brown, ia olo o manuia nei tina, sasi nei tina. E fi nau malosi mo nei tūlanga uma, wale ngana Samoa, ala atu watu i lau fionga aswau. Ile tāua le ngana Samoa, e mai se tonu fo ile ngatai, te tonu o whale a oma. A te tonu le ainga, a vea pia mātua, ma mātua, tulo lava. Ia, no atu fo ilea, a tonu e fsosoni e fo ilau tonu ngā luenga, e tonu o whale a onga amata. Pe a whai ngā lue whatase atu, ma mātua, ma grandparents, I mātua ia uia, ia ai tau mo whai atu fo i ma mātou, e fsosoni atu ilau tonu ngā luenga, ma lo whaalolo tele. Lo whawhetai lava, lau whionga whantua tatu po kalamene nei tai au. Ia o le tāua o le ngana. O le tāua o le ngana. E loa ai oe, e loa ai au. Wa a e tau tala atu, e le wha Samoa, e loa mai lava o oe o le Samoa. A e wha tonga o oe o le tonga. O le tāua la le o le ngana ia te au. E loa ai ia au. O whea e te sawai. O ai oe, o whea lo a inga, tu se lo ta whaasino manga lia, ia o le ngangana. O le tāua le ngangana, o le tatou anga nuu whai lea. E ese, o le tatou inga, pe o le ngangana, o le wheso o ta inga lea. I le taimi le amatanga, peisa le anu o tatou tangata, i le tatou ngangana i nei New Zealand, wha apeo leo o tatou i New Zealand, tatou wha Ingilisi. Ai muli ane le taimi le nei, oka, a tato tilo atu I lunga upenga ta whailangi le tāua o le ngangana malauanga nu. O lela ia te au,
ina ua amata la matou aʻoga amata i le tafasilafaʻi aʻoga amata o ka se toʻatele ona i o matou matua New Zealand born ua mananaʻo e ʻaumai nai o latou alo fanau ina ia haʻoaʻoina le gagana Samoa o I lana amata mai ai loa la matou mafutaga manai matua matou te galulue faatasi pe ona e saunoa eti I se pata matua o le taimi la mai e tamaitiiti e enroll I le aʻoga o I matou te galulue a vava la lata ai ma matua nei wale na o le aʻoaʻoina la o le gagana I la latou fanau ai ua aʻoaʻoina foʻi manai matua o ia na ia matou a matua nei ai a le Samoa le tinā ia ai palagi tamā e faapena e nai matua ia ua fia faasamoa foʻi ma le tinā ua fia aʻoaʻo foʻi le faasamoa le tamā auā le ua atu tamaiti le fale mai o atu nei tamaiti o le a failo le mea ai tatanoa foʻi ia lenei la ua amata na ai matua ai faalogo mai ia ua usu atu le malieku lea tamaiti o mai loa mafai mai e mole au mai upu o le pese ia o le mea la matou leo faitaimi nei tusaʻo ai totonu o le matou story park foʻi lea pokalame matua po le matou Facebook usu lelei le pese aveʻi ai tatalo o le alii mea faapena ia o le tāua na o le gagana o lesi tāua o le gagana o totonu e ekalesia o loo faatauaina foʻi le matou ekalesia North Shore PIPC le taimi o le lotu o sauliga e tuu le avanoa e fanau e faitau ai tusipaia ia o lesi na faatauaina o le tatou gagana I totonu o ekalesia o le aʻoga asosā I le usuina o pese o le tapuʻe ai le ola faaleagaga o fanau I totonu o inā foʻi la o loo involve ai foʻi matua involve ai grandparents ia e o I le aʻoga sama o le seʻotaʻiga la lenā I le tāua o le gagana ua lē gata I totonu o aʻoga amata ae amata mai matua o mai le aiga potopoto o mai le tatou e aulotu ia o mai le tatou aʻoga o lea ua galulue faatasi ia o mai tonu o le community o ka se tāua le tatou lenei vai aso le faatauaina o tatou gagana Samoa I totonu o aʻoga o totonu o matou le matou aʻoga amata e uma I le matou aʻoga amata ona olo leo tamaiti I matou local primaries ia o local primaries foi la ia o loo fai ai ni vasenga Samoa ona o le lakawa o pule aʻoga ia faaau au pea faaau au pea venga male faatauaina leo le gagana I totonu o aʻoga amata o atu le primary faapena ma university faapena ma kolisi o lesi foi la e o ai kolisi e tatau ona involve tatou matua I Pacifica parents group o inā le carry on atu ai continue atu ai le university paau ma le tamaitiiti ua avea mapomaʻi avea malo ia avea ma leoleo po lea lava se tulaga viia le atua o le galuega e fafau atu I amata mai lava I lalo seʻia oo lava I luma o le tāua lana o le gana o lenei foʻi la I New Zealand telo galuega ia e telo faasamoa o atu a fai telo faasamoa sosoani lesi o uso tagata a fai telo faasamoa tuu o I luma le reception e te faasamoa atu ina I o tatou matu a o mai e fia maua se sosoani le benefiti mea faapena a o loo e tagata mai titi Samoa ua iloa le gagana o le tāua na le gagana e matagofia tele o te piʻiama le saunoaga le o le tāua I le lumanaʻi o tamaiti ma galuega o loo galulue ai o te molimau lava o laʻu foʻi fanau tautala e fanau uma New Zealand e tautala le gagana Samoa o tasi le vaega tāua o loo soasoani I galuega o loo galulue ai I tonu lenei atunuu e amanaʻia I latou le tele o taimi ona o le mafai ona tautala ina ae mai se le tūmalaga I fanua tasi le vaega a tonu e molimauina foʻi e oulua tonu aʻoga amata o le faaaloalo o uiga lelei uma o le alofa a o mea ia o loo faaogāina ai foʻi I totonu o galuega o loo iai o loo atagia ai mea uma lava lea pe ona iai le tūmalaga I fanua o le aʻoaʻoina tautua I le alofa e manuia le lumanaʻi auā tautua pe ona lua saunoa o mea uma lava e iai le alofa e aʻoaʻo ia e faaaloalo ia e alofa atu I lesi tagata a o foʻi laʻi na matutua pe ona lua saunoa o faaiʻuina a aʻoaʻoga e faaauau ai pea I galuega o loo latou faatinoina e ua fioga le ilua sau faapopoga
la lava se si mea tāua pe ona wat o le nei aso whaatala nuaina lava o le tātou polkalame le nei aso o le vai aso le ngana Samoa ai meisa le tātou sini au tū sao noa mai le lua ieni si mea te fia sao noa iai whaamole Whaatai lava le whawhionga eti. Ia ole o te tala noa atu le vai aso le nei le whaataua ina le mātoa o ngole ngana Samoa. O le vai aso atoa lava. O lo oa uma o na whaeloa i mātua. Ao e sā lava te mātua nei toi nanu pe a sau. Pe au whale mai te tonu o le mātua lo toa. Wha Samoa mātua. E o foi la i lato i la e o tamaiti. Ma lato ofu. E wha Samoa e whai ma male ofu le vai aso atoa. Wha taua ina na o le vai aso ni o ngana Samoa. Ofu mai le pule tasi a le teine. A o le tama whaelo na a loa malona i whaitanga le vai aso atoa lava. Lo matou whātaua ina. Aso ngafua, aso lua. O nei la le matou porkalame. O nei le aso. Whai matou musika Samoa malava. O tae ao. Whai matou lalanga ina o mea tau lima Samoa. O le aso tofi o matou mea ai Samoa whātaua ina. Ia e maise o le aso wharaina. O se aso whapitoa lea mo mātua o ngā e o mai e mātua te tonu. E whaalongolongo foi. Ai se i tau te tala maiti i le tāua o le ngangana Samoa o i foi. O le alatou whaalongo ai. Ko o ani ngā luenga o mātou fisosoani ma o au ina ita maiti. I le whātaua ina o le ngangana Samoa. O le aso wharaile la o le a mātou whaalongolongo o le a whaalongolongo mātua. Ai se i tau te tala mai lātou wālongo whānau. I le ngangana Samoa whaataua ina o le vai aso le ngangana Samoa. E le ngata lai mātua. I whanau e whapefo i mātua mātua. O le a whapena fo i ona tuu le awa noa ia lātou. E tau te tala mai ua e fo i mātua. Pe ona tā ua e asu au. Mātua e le o ni Samoa. E le i lofa Samoa na whananau i nei na ola i nei New Zealand. Ai matua le i loa ma se wha Samoa. Ia ole avea fo lale nei e vai aso. O whaataua ina mō lātou. E a o ailo wingoa o whea o te tau ai, o lo tamā, o lo tina. Mea uma whapena o lo o mātua o ina i tamaiti. A me se foi nei o lātou mātua i e saha ola i nei. Matua le ai a se wha Samoa. Ai o te whapetai i le ngangana. O mo whai e ona na whiso tai le tele o nai whanau. Ma mātua o lātou mātua. Tina mātua pe o grandparents, ia wai le lofinga, ia tautala le whaperetania. Ia wā vele le ngangana Samoa o whiso tai ia whanau mana i o la mātua. E iai mātou tamaiti o le tūwalu, ma le kilpasi. Ai sa whapele tala le tina. O e sa no nofo lātou ma le ainga tūwalu. O le mea watu. O mai tamaiti lea o ngā Samoa. Wa atu o tau te tala le ngangana Samoa. Ai pe o whaale fia i le ainga tūwalu. O na wana o le ngangana Samoa lava. Ia te maulava ia. O te mita wa ia o le tina o tamaiti o le Samoa. O le lata mao le tūwalu. Ai pe o manu malo le ngangana Samoa i le ngangana tūwalu. Ia te aua ia o te mita. I o wailoa e nei tamaiti ia tau te tala mai ni lato ngangana. Ai o te whamoe o le atutupu ai nei tamaiti ma matatua. Tau ave pea le tāua o le tātou ngangana Samoa. Mawhitai lava. O te taitono fo i lua fionga e moni lava i le ngana Samoa. O lo whapena fo na o ina i le tū whaleanganga tonu e kalesia. E o talai whai tautu spa i o pespisenga ma tulang whapena. Ai o taitono fo lo whapena fo i to tele o nisi o a o ngā amata. Lo whatawa ina fo i le tū whaleanganga i nisi o taimi. O lo o ina le whanau le ngangana. I le tatalo o whapena pe tulanga pe o na yeile. Wa o le tasi le vaenga tāua i le tātou ngangana e tau talai. Mai se fo i ma le whaaloalo. Tulanga masani le whaafitai o le whaamulemon. A tono nisi nei o upu e tāua tele i tātou ngangana. A tono ai longa i samtiti Samoa. E te tau ta mai Samoa umalama o nei lope whai mai ele loa tau tala tele atu. A te tau o na o mai lava i te tono e tāua tele
a mataina lava e oa o le whaatalofa, o ai tali mai foi, o ai lo tamā, ia ele lei foi, a le lei lua sa no ia le vai, oa o lua, le lava na oa tu le tele o, ma ta upa me se por kalame le te pele ainu, o te moli maula, o le tele o teimi, a iei foi le se me tau soi fu malo roina, tu sa lava lo ulona o tele por kalame, e tu uma iei te mai tai fu mai, mani fu mai a tau se tala, ua o lo ai, ona o te awat e pele hamana ia tele, ai pe a fonga mai lo te mai tai fu mai, then they take notes. E langona mai le leo te mai tai fu mai po le sunga le a li whaia o ne fo la tai au. Ia tono sau whamana tu fo i o tātou ainu. A tono a whaafonga tu fo ia o rua te mai tai whaia o nga. Ia e wha pēnā fo i. Ona whaafonga mai ele pa ia ma le mamalo tātou atu. I le ao ngā o le tautala i le whanau le ngangana Samoa. I te tono o tātou ainga whaatawaina. After tele lawa tuati ata ulua moni fa opoponga taua e mawhai foi ona o avatu nei te mi fa fetai awa o te talitonu wa i le nei lava te mi le te leo lau tau ngā nuenga o lo o tau tau tuai ma le alofa awa le tapena ina te tonu alo ma whanau te tonu i le o ngā amat ai pēna o vatu o mātua o whaia o ngā muamua ai o lo o whapenana te le lau tau sao ale i o atu tamaiti i la o nga fole tūlanga lua. Pātai tele lava tu atu, e te lua sa noa ma whaapopo inisi o tūlanga tāua. Mo le vai a sāle ngana Samoa, a wha manatu pēle, manatu au tū, tautua i le alofa, e manuia le lumanai. Pātai, lau fionga aswao. Ia whaftai lava mo le whafsivi lau fionga whatua, ia e mua lava ona o acknowledge pe fa I lo fo I le tautua nei o tātou tina ua whai I langi le fo lainga o I lātou sa salenga sua le tai au o le tātou ngangana ia e manatua fo I nei o tātou tina mātutua fo I ua loa le soifua ia na amataina nei tautua o ia o te pena e laulauina fo I ma e kuna fonga ina fo I nisi o tina ai o te manatua le tina pele ia toisusulu am le ata ia lea sa tuma losi a wā lava North Shore ma le West Auckland I mea tawa o ngā amata o lea e whawhitai ai fo'i ma manatua ai le tautua al tina pele ia le ata ona o lona sau fo'i a o ngā amata ia whapea fo'i le whantua ia mata utu ale ta amataina la mātou wā o ngā amata I North Shore nei ia ma le tina ia ana leipen ia o le nau ta iava ina ia ola ma whaola ma whaatu mauina le ngangana ia mo na ia alu whanau ia whapea fo ina I tina ia I ole ma I lātou umalava na amatai nei tautua ia ma lola o tautua ia leo ai e whai a onga nei vai tau ia ai ona o le fesiri mo tātou ngangana sa o lau sau noanga o le ngangana e ngangana ia so uma e le ngangana tualo e fo I le ngangana whaaleanga nu e pe o tu ai ngangana ia a o nei mea uma e o whaatasi lava le ngangana maleanga nu whaalo ma le alofa au wa o le alofa e whaatino uma ai nei fuafuanga uma tātou te whaia ma tātou tautua ai e pe fo I la ona tātou wola le tātou te awa ina whanau ina ia atama mai ina ia iloa o na whaaloalo ina ia iloa o na hava I mātua ai siri ai o na iloa o na mātatau I le atua awa o le amatanga le o le po o le angana o le ngaruenga whaia o ngā mau te wha maa loa te fo I whaia o ngā amata uma I totonu o New Zealand nei wa alo te tira nei I lunga o le penga ta whailangi na a matare ngana sa mua peina o tātou I New Zealand nei ale ai atu whailonga mai Amerika whailonga mai Australia o whailonga le lalolangi atoa yo tātou wa ai tātou o Samoa 685 to the world yo nena yo pai atu nei nei tātou wha ia ona ngana le aswau o tā ua e whawhetai o te manatua le nei tina ia tō susulu le ata le asana wa amata ai le lua afe ma le fitu
mana tua sai tele ofisa i tei I se vaenga o Kilani le Radio Samoa. E le fia le nei tina ai mai se pe o ta ua fale tua nei I le mfa le whaangaloina ia ta ua pe o nei ai le fale tua ia mat o ta auto ale whaiu te lo teimi avea ma lo whaalolungia e tala no lava I le ta ua le ngangana o le mea lea e whaafeta iai ai mai se poi I te tonu pe o nei ai mo le sila fia le nei tai au ma lo whaalolungia o le fionga ale whaia onga foi mai te tonu o le onga tāwhisi le whai I mai no shua ia le fionga ia aswao ia e mai se foi ia le fionga ia le lua mai le onga le ata o tupulanga ia o Kilani sifo nei e whaafetai ia I le atu ai mai se pe ona va a onga amata umalawa I te tonu o New Zealand nei leo ta ua foi le lalolangi atoa e vi ia le atua tasi nei vaenga tau te whaafetai te ilo ia nisa onga amata ai o lo o sila fia le fionga ia le lua ai te tonu si alato wa onga ole a onga amata le atata o tupulanga pata waina o le finangalo le atua tasi lea mea e tuli matai le fionga ia ato susulu le atatiki o le nei a onga ai ei lava le taimi e whai e tau loto ta maiti I le ngangana Samoa tau loto upol tuspaia o pespesenga ta maiti I le ngangana Samoa tasi e vaenga taua o ta o mo mitinga ia pe na va netina e le fa pela se vi inga ai pe o me e fangu lava ya tato le nga luenga tawo le ngana sa mo le ngata I te tono le ainga tono le falesa a wo o fo I te tono a o nga amata o lo fa tawo ina ia la fiong aswa na tato minute tu moli la sa no anga muli le fa o maina tato por kalame la fionga fa tai o le tautu le nai tu o le vai Whaftai mo le awa noa, ia. I ni lawa I tu a, ia moli atu le whaftai tere I lawa fionga le whaletua, eti, ia, mo le awa noa, mo le wala audia foi. Ia ua maua I se awa noa mātou te o mai ai lunga o le leiti ala leo nei, po le Radio Samoa. Ia whaalau I loa atu foi nisi o Paul Kalame, I to tonu si o mātou pito. Nu whaftai mo le wala aulia. Ia o tonu lawa no shua nei, na a mata napi la mātou lotu sa talalo iai la matunga ngana sa mo I tono Beach Haven Primary ia ona so atu ai le ana nafi le uri le talalo iaina o ni ngana sa mo I le vaenga le fono le fatua ia Ami Samuelu ma Christina Patu ia sa awai te le matua o nga amata ia ua fia lava nei para lani manai ma lofa ala lungia nei ai ia le pepeso sia fa na le fainga o le lotu Pai atu malato tau loto luatu ma fesili o le pi ia ufa apea lava nai fiti oto ia o ngā e whasa ia no sure ia o le asto tofi nei o le a whai ai le tato celebration po le whaamanatu wina o le ngangana Samoa e host le pe taita ia le North Shore Pacifica Forum I le tato ho di Beach Haven Ratepayers ho I le lima I la fiafio le tofi la e mai sau te unga Samoa sa uni mai sau pese sau tau loto e fai tato polia ia o le a fia po ina e tato wa onga o lo o lango ina ma el Pacifica Forum nei North Shore lo tai fono ai io matou le ole a hostinga le matou pa mo la stofini a fio mai tele lava tau mafa sa mo le a mo ai le po il vai tu matou tato wa ya mo mai foi ava no o eti ma vasa matia ia a mi o le manai o mai ai le ai manui a lava whaamanatuina o le ngangana Samoa I to tonu o New Zealand nei ai mai se o mātou pito nu o no shore alofa atu po I se o mātou papeangainga o lo tau sia mātou le nei vai tau le sunga ia Eriko mai fatua ia li tasi ia le no shore PIPC ia whapea foi lau sunga fono le sunga ia Josefa ma le sunga fia tepa ia leo watu atariu mai whanua ma lo lava le whaiva o fono lua fe ai alofa atu po I se o mātou waonga Pacifica Early Learning I tai oi mangele ma le loi Wellington o lo iai la nai lima manuia lava whamanatuina o tatou ngana tai au o tatou koko leisa o le a whaia la so ai panke Papetai tele lava la o fionga papetai ia basa sau nganga mulmuli pa umata por kalame o no leo umata tau taimi mal whaaloalo Malo whaftai ia o le nganga lava na e tasi pe ona sau noa ia aswao tai tele I lawa fionga le whaletua
Pei lava ona tāua I o le awhionga le whatua ia eti o lo suma I foi ma whaile mātou mata whatus pa ia I asu tofi I le whanau. A o lo whaia uma nei mea uma I le ngangana Samoa. Pei lava ona tāua I le upangalo ina ia le mātou tina ia tau susulu o tu o le malo. Sa amataina le nei ngaluenga ai mai se o le tu malosi le whaataua ino le nei ngangana. I to tonu o le a o ngā mata. Ai mai se foi o le tangata lau tele ma le community nei I Messi. Ia ma o ele mātou tele whangalo ina po ia le mātou society o le saasia o lo mātou ia tonu le mātou a onga le society o le saasia. Kasi lea a society o lo malosi tele. I le whaataua ina o le ngangana Samoa I to tonu a onga. Ai mai se foi o le a o tau ina o whai a onga. Ina ia whaataua pea le ngangana Samoa I to tonu o a onga mata uma I tonu a te roa. Ia mole toi le nganga whaatai lava. Ma lo whaanga o le nea onga o le atata. Le mātou li pule ia toi suru wha malua tipi. Ia ma malu o whai a onga. Le o fionga le whalitua. E mai se foi le tō whai a tia o lo tū mai foi. Ma le malu o le whafonga anga. Ai o lo whafonga mai le tio Samoa mo li atu mātou lo whaanga. Ma le nei a onga le mātou pola kalame le asu whalaini. Ia tele lava. Ia tele lava. Awa wina ele mātou ngā Samoa. Tai lava mo le avanoa manuia le nei aso. Paso I fua ia. Tele lava I lau fionga le lua. Por kalame na o le nei aso o le aunga. Pe ona iai tautua I le alofa manuia lumanai. Le na le a onga a mata. E ka le sia e tautua ma le alofa le sunga le taitai. Manuia le ngā luenga I ngā lue whaatasi ma le fia ma le e ka le sia. Tautua ma le alofa tu lou lava ma le whaaloalo o ie uma I pūlea fa le whai ngā luenga. La tau te alolofa e manuia e tūla I mai ma ngā lue whaatasi. La tau te ngā lue o ainga o la le tofi o wala o wina ai. I tātou e le atua lo ainga ta māmatina. E tautua ma le alofa nurture. A whaafai blele le whanau. E maua lumana I manuia. E le na o a onga a mata la. Tu lou lava. Le ngata le tātou ngana o tū maanga I whanua I tātou o tunu. E fofoa I alo ma whanau ti tonu o tātou ainga. E manuia ai lo tātou o tunu. E tātou te langona le fia ma le whaafitai o e ka le sia. Le se ngā luenga I te tautu ai le alofa. E whaatau waka I le finangano o le atua. E whaapenana fua mai o fua le lei. Fua le lei e manuia ai o tātou ainga o le tātou o tunu. Whaafitai tere lava awe le vi inga pero le upun whaitawina ma le whiongpa ia. Le atua na amatai nai tātou polo kalame. E whaiana e whaapeane whaauta. E le lei lava le atua. E te tau o na whaafitai o ia. O le atu la whaafitai tele o whionga aswao. Whionga le lua. Whaamanuia tele le atua. E le ngata I au toa o ngā amata uma lava. O lo o iai te tono New Zealand mātunu e mamau o whea lava. I ele file mua le atua. So te pai le ainga. E iei ese o ngā le nei por kalame mo oe. O le whangu whaamole mole. Pa ai le manuia o tau ainga ma lo fo I ainga. O le nā I o tau a au. Ma o fo I lima. Pa manuia le atua. Te iatu lo tau soifua ma lo wole nā fo I. Pa ia sa. So I foi se whaapoponga tātou por kalame. O le tau te pai le ainga. E mantua. O le atua. O le matai ia. O le tamā o ainga o malamu. So I foi ia ma ia manuia.